moidanor mazé ham goróinna asé, siyasotor mazé politik goróinna asé, tamam ke tamamottí ek óiyoré, ek awaz óiyoré, ek pletformor mazé ham goríbar dorhar asé dé eçé. Añára alog alog óiyoré zeto oto fisé zairgói, ar muúmikká ziín niki Budist asé, añárar ducmon, ítara zeto oto mozbut ói zargói, ar añára zeto oto tanazuli zairgói, naittefaki zairgói, tará zeto oto mozbut óiyoré, añárar muúntu mozbutir sáñte tiyar, ar añáráre maribálla, añáráre nuksan goríballa, añáráre borbad goríballa planing ókkol gorér. Ehón añára zedún siyasot gorér, iín óilde fardan fardan infiradi ham ókkol gorér dé ítara, hár ekzonor moksod alog alog. Tará yián hoi no fare dé, tará kiyólla gorér dé, ki gorér dé, ar hoçé foóñsito saádde, ar tarár hádaf ki, target ki, ar tará hásil ki goittó saádde, yián tará no zane. Ziyánor zoriya añára beca beci nuksanot así, beca beci añára fisé zairgói, añárar ducmon zeto oto mozbut ói zargói. Añára hár ekzon zedún niki ehón politik gorér, hár ekzone alog alog polisi loiyoré, mein target asé dé yíanottú háthiyóre, hár ekzon one man show bonibálla, hár ekzon nizoré nize bála ham gorí dé hoiyóre zahér goríbálla e polisir mazé asé. Toi yián óilde beca beci golot rasta, golot polisi. Añárattú ki gorón accíl? Añárattú hondilla gorí gorón accíl ham? Common objective ziyán niki hoó, añárattú yiáni muctaraka polisi zibá accíl, ibá ektiyar gorón accíl. Hár ekzonor ham alog alog óile, rasta alog alog óileyo, moksod ekkán óon accíl, target ekkán óon accíl. Yiáni yián ki buli hoilé, Arkanor zomin. Yián añárattú target óon accíl. Ótolla bóliyoré aññí añár fura Ruáingga koumor ziín niki politik goródde asé, asó, ítararé hoiyúm, Allar waste onora ettefakor dairar mazé aisógoi, íbar mazé bálai asé. Ar koumor nejator rasta óilde yián ettefakor rasta. Ar añárattú hámaha kucíc goríyoré uggúa muctaraka kuwot wala polisi bana foribó. Ar íba moidanot óiti, baáre óiti, hár mikká afosor mazé taawunor sáte añárattú hamoré age bora foribó. Toi ettefak, ettehad ibá bicí boro ciz, ibá hondilla hoilé añár Kuran Córifor mazé añár Allaye, Allah subhanahu wa taalaye wazeh tororé formai diyé, zibá niki aññí ottí ayat foijjí, e ayat ibáre hámica beca beci maincé istemal goré, gura hotá to, dhoóñr hotá to. Lekin hákikotor mazé ibá uggúa bicí boro azim ayat, bicí boro mafhum ibá. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tamam ummotor ibár mazé islah asé. Kiyólla buli hoilé, ibár mazé jomator cókol asé ótolla. Jomator cókol toón mani Allah subhanahu wa taalar rozamondi toón, Allah subhanahu wa taalar ehsán toón, Allah subhanahu wa taalar rahmotor tole toón. Toi ótolla bóliyoré Allah subhanahu wa taalaye ki hoiyé, tuáñra Allar rosíre dóro, bekkúne miliyóre, ولا تفرقوا, afosor mazé tuáñra tafarruk no dhaillo, afosor mazé tuáñra naittefaki no óiyo. Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taalaye yián wazeh tororé formai diyé. Toi ibár mazé insánolla islah asé, insánolla faida asé dé, muminolla faida asé dé, hás goríyoré añára zibá niki uggúa komzur koum así, Ruáingga koum, ibár mazé hí añárálla faida asé, añárattú ibá bade ar honó rasta nái. Añárattú ótolla ek hí platformor mazé zoma óiyoré añárar ducmon loiyoré añárattú mukabela gorá foribó. Endilla hádis córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, يد الله مع الجماعة. Allah subhanahu wa taalar át jomaat walar uore, jomaat wala hoóde ibá hon? Allar rahmotor tole, Allar meherbanir tole, Allar sayar tole. Allar át hoóde ibá ki? Allar át toón mani Allar himayat toón, Allar himayat toón, Allar meherbanir tole toón, Allar rahmotor tole toón, Allar sakinar tole toón, Allar muwafekotor tole toón. Toi ótolla bóliyoré añárattú hár hálotor mazé ettefak, ettehad óiyoré Allar rahmotor tole táfan, Allar meherbanir tole táfan, añárattú ek ówa foribó, ekkán platformor mazé óiyoré añárattú ducmon loiyoré mukabela gorá foribó.